Solar energy mate arni pen kelong angtang ajakong aputhak thihek pen lamjir chethan damji aphansi neli ladak bor-ilo. Solar energy mate arni pen kelong angtang ajakong lake arni angtang kedo ahutsi avarsai endunlo. Arni solo pulotangte angtang aphan kepangsipdun aphansi kipudam. Solar energy mate arni pen kelong angtang ajakong ta pirthe along kenangsotnei ason amunglo. Tangte solar energy mate arni pen kelong angtang ajakong kopuson pensi ale longponpo, chethan dam-ik sinang. Labangso asolar ke monit ari pen kaselam ahormu. Lapen laso asolar ke arni angtang pen ke-endun apotsi current ason mate me chethorji ajakong do. Anparta labangso asolar ame ke hemtun along, tovar damphri damphro along, saihem along, kethedungdung abuilding along lapen kaprek kaprek along ta monit atum ajo anerlo ta enbomlo. Solar ajakong kapalongji aphan kaprek kaprek abidi avarsai pen klempon me. Solar pen ajok electricity ajakong ta long-un. Lasonsi matne adim along ke solar power plant mate kethedung adang along solar kimsi arni angtang ajakong pangsipdun pen penang an ale chepado longlo. Non lirmi akai ahut solar pen ajok solar cookers, solar heaters lapen solar cells akerap pen ale longbomlo. Lason thom pen solar cookers mate angtang pen kelong kitun kedang aphan ale kelong ke-ongnei. Lata isi, ason ason atheng, gas, kerosene ke-en asonsi akerap longlo. Labangso kitun kedang ahin anat langdamlo pulote, lata isi eco-friendly mate rim rappet asonlo lapen anam jumhek pen tundang ale anat longpon. Solar ajakong pen ajok lang kapaso aphan ta akerap vanglo. Electricity mate me ajakong akerap avedet setame. Solar cells mate solar ame lata isi electricity aphan ale pedolo. Me rihing ajakong kejum adim along solar cells ajakong pensi ale longpon. Lason thakthaksi calculator, eri along kachekok aghuri mate wristwatch lapen lasonsi akaprek chinglit koikai ason amung along ta solar ajakong pensi sai klembomlo. Lapen solar ajakong pen battery along kepangpenji aphan ta ajakong do. Tangte solar energy mate arni pen kelong angtang ajakong pen kopipi ale dolo, chethan dam-ik sinang. Solar ajakong ke kaike aphan ta ale pedo lapen anparta isi kethedung pemi ponthubomlo. Arni atur dotik ke labangso solar ame doverji. Jongdam pulote 5 billion years mate ningkan kuti 5 an aningkan anta laso ame ajakong avarsai en-un. Solar ajakong ke-en pen electricity bills mate me rihing anam kipiji aphan ta jum muchotpo. Athema solar ajakong methang ahem along avarsai lakha pamete isi kethedung akerap longpon. Lapen laso ajakong ke-en pen ale ke me kachethor avarsai longpon. Kaprek ajakong aphan ning kachethe ta pejumpo. Athema solar ajakong aphan sai klem pamelote lapen ta kedorplup ajakong pithek. Lapen anparta solar ajakong pen ilitum aphan akeme avarsai nangpi. Rongsopi pen heloving, me rihing kavedet adim along, lasonsi inglong arlok along me rihing keledam un-e adim along setame solar ajakong ke ale pedo lapen atok ano along ta lason akerap pen peklar un. Electricity mate me rihing aphan ning kethe avedet setame solar ajakong akerap pen ilitum me kachethorji aphan avarsai do. Laso ajakong ke-en pen pollution mate amihi paterbung asai ta ave. Lake ingthirjir ajakong binong. Varmon aphan ta thang akanohok ave. Tomon tepren aphan ta thang akeheno ta pipe. Lasi sorkar lapen kadokave arat atum chelangpet pen solar ajakong ta isi kemesen angtheklo pu matha pen pachetak ponlote lata isi kethedung mate kenangsot nei monit akai aphan ale pedopo. Solar light mate solar ame kenam penta ale do. Hithi kulat along kelong Solar light mate solar ame kenam penta ale do. Hithi kulat along kelong asolar ame non ke joike pen longpon. Lahaihui ilitum chonam pen hem along enbom pulote current abill ta pajut. Lahaihui ilitum chonam pen hem along enbom pulote current abill ta pijum thek lapen monit akai aphan tangka kadure penta eraidunpo. Arni atur akerap longponsi solar pangsipdundet pen ilitum joike pen laso ame chethor unlo. Non lirmi akai ahut ke thedung thedung arongsopi along ta solar ke-en aphai nangbatbomlo. Athema current abill kepiji aphan ke ador arlubomlo. Lasi solar kenam ta ale do. Lake ilitum namdet pen aphi lote tangka kepithuvoi nangji puke avelo. Arni atur angtang along pangsipdun pen battery along methang methangsi chingsipdunbompo. Lake akejoi pen ame kelong asonsi ilitum enlongpo. Adunthu ilitum chethandam ik sinang, solar energy mate solar ajakong pen kopipilo ale kelongdamde. Solar ta isi ador kesopik ajok, monit atum kachonamdamji aphan aning hanglo puvoiphit seta ador kachi-un-e ajok, kenam aphai ing-arpik asonsi theklong. Solar ajakong kaselamji aphan ador jumhek pen long athai ave. Lapen det longri along solar power plant kaselam mate kekimji aphan kejoike kali. Lata penang an dihin anat damji. Lasi lata isi katikuk asailo. Arve kejangpik ahut lapen arni kaiketa ni oplui dover pulote lata solar ajakong aphan tikukdetji. Lason ahut ke solar ame avedetji. Athema arni atur angtang kelongledet ajok solar ame chethor longledetji. Hem asarnung along solar kebi ahut arni turplak phli pulote lata ajakong avedetji. Solar kebi adim thengpi thengphrangsi binthiplote lata solar ame longledetji. Tomon arve kethepik ahut jongsi solar ke-etang anujok thir pameme pulote lata krep bupji lapen solar aphanta tora dodetji. Solar battery avedet pulote solar ajakong avedetji. Lahaihui henlo solar ajakong aphan ale kepidamde ke. Keripdam alamthe, mathadam pame lapen sai klemdam pame pulote, solar ajakong ta ephrang kevangji akai along kemesen angthek doji. Athema lake jokvan joike ajakong ason lapen dihin ahin anat ta kejum do. Pirthe keterbung keter-ang penta pejok thekpo. Solar ajakong ke-en kingthirjir. Laso ajakong ke tomon tephrin lapen varmon aphanta pangthir-et. Lasi, lahai aputhak angton alam kachini muchotji aphan sorkar pen seke kipi avarsai ta pibomlo. La-an sose solar energy mate solar ajakong aputhak kachiniji aphan seke kipibom ahut ale cho-endunji aphan kadokave ta bor-idun tame. Seke en pame lote methang aphan ta ale dopo. Lapu-ansi solar energy mate solar ajakong aputhak nanglitum pen lamchir chethan dam-ik chotlo.